mjondolo ngenxa yemeko yakho, ngenxa yestigma ofakwe kusona kulo mjondolo. Phuma qala uphikisane nesimo sakho, ujabule bese uyaphuma kulo mjondolo. Orabashana, phuma, ngoba izimo zesifake emjondolo, sisifake izinto kuma-RDP houses. Thina don't belong to RDP houses, thina sibelong ama-suburb, thina sihlala emhlanga, thina sihlala ey'ndaweni ey'phakemeyo. Phuma kulesi simo fakwe kusona isitha. Come out, siyaphuma. Tshela umakhelwane, ngiyaphuma, ngiyaphuma kule kopi lalo mjondolo engifake kulona usizi lwami nokuhlupheka kwami. Ngiyaphuma mina, ngiyaphumelela mina, ngiyaphambili mina, ngiyanqoba. Ilife yami akuyona ilife yasemjondolo, akuyona ilife ye-RDP house. God has called me with a high calling. Ngisezingeni elingafani nelabanye abantu. Hallelujah. Number one, jabula nyumba banamazalanga khulu uthe ungenzela, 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 ungenzela kokuhle. Bahle abanabantwana, ujabula ukwenzela entoni ngoba kabantwana? Ujabula umenzela entoni ngoba kanalutho? Uthi ungenzela, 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 ungenzela kokuhle. Manje one, fanele ujabule in the midst of your challenges, in the midst of your problems. Kufanele uphikisane naso. Nawuphuma endlini, abantu bekwazi ukuthi khona inkinga onayo. Phuma engathi awunayo leyo nkinga, phuma engathi awunaso leso simo. Mawuphuma nje, musuphuma umphathe lento, phuma lento engathi awuyimbathanga. Jesus. Hayi, ngizoprofetha mina, ngizoprofetha namhlanje. Phuma nje ngathi awuyimbathanga le. Ithi nawugqokile ihili lakho, bathi wazamfaka ihili, akufani nendlela, akufani nendawo asuka kuyo. Vele uphume mntanami ushikashikeka, uphume mntanami engathi uyazazi ukuthi ubani, uphume mntanami nehairstyle yakho no-two-piece wakho, uphume ngathi yonke into ihamba kahle, ngoba ufuna ukuphikisana nalesi simo. Kuyaphikiswana nezimo, kuyaphikiswana. Ukuthi nisalenda kakhulu nina, nikhothamela kakhulu isimo esimbathile, uze uphume nasendlini engathi bekunethe endlini obokuyona, uphume ngathi unethiwe, ngoba le mvula esendlini abangaphandle abangayiboni, le mvula engena kwakho na uphuma kwakho bawufika emphakathini abangayiboni. Mawuphume uyoshumayela, imvula ekade inetha ngaphakathi ayingabonakali ngaphandle, ngoba naw ngaphakathi kufanele nawuphuma ube wokuthola, uzethembe, ukholelwe kuwena, wazi ukuthi awufani nabanye abantu. Hawu, angifani nabanye abantu. UNkulunkulu wangeza ngahluka, wangeza ngangafana nabanye abantu. Jabula wena nyumba ekazala ukhumuluke. Verse number 2. Yenza ibe banzi indawo yetende lakho. Nawuphuma ungabali ingane onazo. Yenza itende lakho, indawo yokuhlala kwakho ibe inkulu. Qala manje udraw i-building, imap yokwakha indlu, i-build planning yendlu ibe banzi. Igijima kithi yabona kusesaplana la sangabheki i-building capacity. Kufanele we prepare the building capacity before sisamukele an actual a growth and actual growth that will arise, that something that will come, but we are not. Expecting it. We are preparing ourselves for ilokuzana i-building capacity first. I-building capacity asiyenzi ngoba there are people in the building, but we are starting to do a building, preparing a building capacity, expecting an actual growth that will rise, that will come up. Khona into ezayo, but le nto ezayo sibonakala ngoba sithi ayikakafiki, kodwa thina sithi sakha kanje, sizothi bathi abantu, hawu, ningo-50, abantu abawu-50. You must build the capacity, abantu abawu-50. But thina sithi our vision says we have to build because sakhe i-capacity yethu i-reach abantu aba-thousands, two thousands, because we do not have these thousand, 2,000 people, but our faith and our belief says the actual growth will rise up. The actual people will come in. The actual members of the ministry will come now. But preparing ourselves for a building capacity ukuze laba bezayo bangaqabeki bazohlalaphi. Siyenze bengekho, sayenza bengekho. Ngakhi indlu ngiyintumba elangane, ngathi anginangane, kodwa ingane zami ngiyayakha. Ngakhi indlu ngingenabantwana, ngakodwa indlu abantwana bami ngiyayakha. Angiyakhanga ngoba ngibabona, angiyakhanga ngoba nginamanapukeni anekwayo noma nginengane ngithengele amanapukeni, kodwa ngithe i-vision ithi I have to build, I have to prepare a building capacity that will contain the multitudes of people. Ngizobeka into ezolanda ezobamba abantu abaningi. They are not there, abekho, but they are coming, they are on the way. Ukuthi baqashe ziphi iy'ntaba nandaba, but I am waiting for them to come. Ukuthi bazongena nini anginandaba, but I am waiting for them to come. They are coming. How they are coming? Bayeza. Dweba. Yenza njani? Fundi verse 2. Yenza ibe banzi indawo yetende lakho. Indawo yokuhlala kwethu ayibe nkulu. Asinga-calculate abantu bese siyilinganisa nabantu. Let us not calculate the present members and build according to the present members, but let us see. But izokutshela ukuthi how to see. There's something that is coming. Uyibona njani into ezayo? But before sibone okuzayo, fanele siqale sishintshe i-atmosphere yala sikhona. Sishintsheni, bazalwane? Okokuqala, let us ake si-enjoyeni, sihleke. Awunikhona lapha enkonzweni? Ake si-enjoyeni ukuthi awusengiyashumayela, mamhlebela sengashumayela yomeko. Shintsha indlela ophila ngayo esimweni esikulethele ingcindezi endlini yakho. Enye yey'nkinga onazo, udansiswa isimo, kanti isimo fanele sikwazi ukudansiswa wuwe. Nakunesimo asingakwenzi ufane naso. Aningizwa la enkonzweni? Isimo asingakwenzi ufane, isimo asingakwenzi ufane naso. Isimo masikhona, vuka nje, ukhona ophethe impilo yami. Ukhona ophethe impilo yami. Isimo sikhona, hayi ukuthi sixoshiwe, kodwa uvuka uphikisa esimo. Nina ninkinga kabi nina, ngoba manisepulpiti nikhuluma enye into, mase nibhekene nesimo nenze enye into. Abe nenkinga le. Mangingathola amapulpiti nikhuluma strong. Kodwa uma ngibhekene nesimo ngikhuluma weak, iba buthaka kakhulu, ngoba uma sesifikile isimo sithi sengila nginawe, uyashintsha nokukhuluma kwakho, kuzwakala ukuthi udele yonke into noNkulunkulu wakho umdelile, kodwa umazi uma usesesontweni. Nina ngendlela eningayo nina ikholwa kwenu, mase ukholwa kwenu kuyabhekwa kulungiswe, uNkulunkulu akufake i-tracker. Bekufanele ukukholwa kwenu, i-tracker yenu, ukukholwa kwenu kube namandla ey'moni enibhekana nazo kunokuthi kube namandla lagcwele khona abantu. Manje amandla okukholwa kwenu maningi lagcwele khona abantu. Isimo sakho sithi ngikubhekile, uzobuya, sohlangana endlini la sohlangana khona, sohlangana endaweni ethize. Isimo sikutshele kanjalo, sowuvuthe la, wavutha kakhulu la, bese siyami isimo sithi, "Hello my brother, hello my sister, how are you? It's me again, it's me again." After kade unoshakarabasanda, uneyilimi, ukhuluma amathanzi, sithi simo, "It's me again." Fanele bese usitshena ukuthi, lalela-ke nami, it's me again. I'm no longer the person that you know. Angiseyena lo muntu ebengathi unethiwe mayibhekana nawe. Manje sekuyimi nawe. Lalela Sathane, mina I'm a giant. Lalela Sathane, mina I'm above heroes. Mina ngaphezulu kwabanqobi. Mina ngibizwe ngobizo namandla. Mina ngenza izinto zenzeke. Mina ngikhahlela khahleleke. Mina ngikhuluma vele. Lalela Sathane, angifani nayisolo. Omunye uphahla lo angasecaleni bekomunye. Hey, lalela, I'm no longer the same. I'm strong, I'm strong, I'm strong, I'm strong. Lalela Satan, I'm strong enough. Wena ucabanga ukuthi ngimfeketho, kanti manje uNkulunkulu has covered me ngamandla okunqoba. I have conquered izinto engayilwanga ngoba sengigqokile. Kanti ithini iBhayibheli? Hallelujah. Sinamandla. Usho njalo, sinamandla, sinamandla okwenza konke. Makuthiwa konke kubalwa nantoni na? Kubalwa nalokhu okuxakile empilweni yakho, kubalwa nalokhu kusendlini yakho, kubalwa nalokhu okumi phambi kokukholwa kwakho. Unamandla okwenza hhayi kuze kubalwe nabathakathi abathakathe kwakho, kubalwe nabathakathi abalwa nawe, nabo babale. Nginamandla okwenza konke. Mina ngizokwenza kwenzeke. Isikhathi sami sokuthi ngenze kwenze obekungihlula namhlanje ngeke. Awu, somebody shout hallelujah, somebody shout hallelujah. Ufuna sithandaze. Funda-ke verse 3. Ngokuba uyakusabalala ngakwesokunene nangakwesokhohlo. Hayibo, hayibo, kwasho umuntu ozele mjondolo, kwasho into ezalwa umuntu ohluphekayo, kwasho into ene-background engeyinhle, kwasho umuntu kwathiwa lento le lento iziqhamukela ikantuthwana nje, lento ayifundanga nakahle ngendlela. Hawu, kanti kwenziwani la ezwini lenkosi? Kanti iBhayibheli lenzani? Lavela dlala ngathi uyawusabalala. Awukanjani onjengami ungasabalala? Kusho ukuthi wena uzokunwebeka, uzothi uyangala indawo uthi uyagcina kuyona ivele iqhubeke, uthi uyangala indawo uthi iyaphela ivele iqhubeke. Kusho ukuthi wena uyawusabalala. Uyakwenza njani wena? Awuyakwenza njani wena? Awubafundele, mntanami. Nengalo yakho iyakuqeda abezizwe. Hayi, isihlupheko esinganani! Umuntu oyinebethona ungenalutho empilweni uyakusabalala ngasokunene nasokhohlo. Le ngalo yakhe lo muntu iphinde iqede nabezizwe. Uthi nje ufika kulaba bantu abangesekele esihle kunesami, bese nabo ngiyabadla, ngidle nomhlaba wabo, ngidle nabo laba kuthiwa bangcono kunami. Okusho ukuthi wena akudingi ukuthi ube ngcono ukuze uNkulunkulu akuphumelelise. Udinga nje kuphela uqinwe lento ekuthiwa isemehlweni akho nenkulu, ukuthi ubuke izinto hhayi ngokwesimo. obhekene naso, kodwa ubuka izinto ngendlela uNkulunkulu afuna wena uyibukela. Awungayishumayela le ndaba. Funda mntana. Yakhe imizi echithekileyo. Hawu, lowo. Phela khulunywa ngento yasemjondolo la. Khulunywa ngento yase-RDP le. Khulunywa ngento yabo-RDP houses la. Khulunywa ngento ebeyiphila ngemjondolo. Ebeyiphuma la, iphume idle la, ilale la, yonke into yala ebidla. Kukhulunywa ngayo kuthiwa iyokwakha imizi echithekileyo. Hawu kahle kahle Jobo kanye. Umuntu umcinga kanjani? Ngabe umuntu awumcabanga ngendlela yena ayicabanga ngayo noma umuntu awumcabanga ngendlela abantu abamride ngayo baze bamwrite off ngayo. Uthi uNkulunkulu ke uyokwakha, you shall build a broken families, imizi echithekileyo. Ngamanye amazwi uma sekhulunywa ngemizi ngokweBhayibheli usuke exake kakhulu ngemizi into esihlala kuyona. Likhuluma ngamadolobha anama-evil altars, likhuluma ngamadolobha, likhuluma ngey'ndawo ey'nkulu ukuthi when God is extended you has extended you, you shall rebuild even the cities. Uzokwakha namadolobha achithekileyo. Uma kuthiwa iTheku liyaphela, imali yaseThekwini ayisekho, bayidlile osopolitiki, yaphela. Nanti iTheku lifa liphela, kodwa nanganyathela Bishop Phahla, iTheku shall be restored because uNkulunkulu kaBishop Phahla mayinganyathela eThekwini uzobuyisa izinto zetheke ebedliwe sikhonyana. Kuyobuyisa izinto ezidliwe sikhonyana. Awunayizwe ngisho bazalwane. Ukuthi uNkulunkulu uyobuyisa, uyovusa imizi echithekileyo. Kukhulunywa nento eyinebethola, kukhulunywa ngento engenagama, kukhulunywa ngento engakwazi ukwenza izinto ngendlela yabo bonke abantu. Akhulunywa nje ngumuntu lana ophila impilo esezingeni nelife yakhe esezingeni, kodwa kukhulunywa ngomuntu owamukele ivision, owamukele into evela uNkulunkulu. Kodwa jabula mfazi ongazalanga, jabula, uhleke, uphakamise iphimbo lakho, ubonge ukuthi uNkulunkulu ubenzele konke okuhle. Ukhuluma lapho awukhulumi ngoba zingekho izimo ezithi cha wena awunjalo, zithi isimo unjalo, kodwa sithi isimo ngiyajabule, ngihleke, ngibe nenjabulo enhliziyweni yami, emoyeni wami. Funda. Ungesabi, ngokuba awuyikujabha. Nangu lo Nkulunkulu uthi noma seyinwebe izinto zakho, zinwebe, nwebe indezonto, nwebe izakhiwo zakho, yakha ama-mission houses, build amabandla. Uthi uma uyakhile ungaze ufike umisa intente ukuze wakhe isonto. Qala uzakhele nje isonto, uthenge indawo. Akubuyakhe isonto elingaka layisha abantu abawu-1000 kule ndawo. Ulakhe isonto elingazange kushumeze muntu beketende, ulakhe. Lithi iBhayibheli abesethi uNkulunkulu ungesabi ngoba ngeke uze upho anikho la. Ungesabi ngoba ngeke uze njani wena? Wena ngeke uphoxeke, ngeke uze uphoxeke. Uphoxeka nawe yinto ekude, yenza lento noma uyayibona ukuthi ubula, kodwa ngeke uphoxeke. People will come, ukuthi baza kanjani ungangibuzi noma ngazi, yazi izulu. People will come. Now listen to this. Yakha indlu, nweba, nweba. Musa ukwakha ngokwe-present capacity ukuthi abantu abanabo bangakanani. Wena nweba le, isuse lapha, athi uyayimisa la uNgobese, hey Ngobese, nweba baba, ngeke ayinkulu ma. Hayi Ngobese, nweba, Ngobese, nweba. Hawu baba, ngase unehaba. Hayi nweba, ungabheki abantu Ngobese, nweba. Nwe ya wena, nweba le, nginwebe le ukuthi bangakanani abantu onabo, nweba lento wena, yenze lento, uyinwebe lento, ngoba labantu basendleleni, labantu bayaphuma, bayaphuma e-east, bayaphuma e-west, bayaphuma e-south, bayaphuma e-north. Wena nweba ukuthi baphuma nini, it's none of your business. Starting a business, but I want to start slowly, slowly, slowly. I don't want to do a big thing now. I don't want to be a big, I don't want to do a big thing. I want to do a small thing now because God will grow me. No. UNkulunkulu akakukhulisi wena. Wena kade wakhula. Wena check-a i-building capacity yakho. Check-a building capacity yakho, not based into the members, not based into the presence clients. Check-a i-building capacity ukuthi le building capacity can take me far. Kufanele ngenze into engekho ama-client wemama ukhayana wenze into uthethe sengathele uma udayisela abantu abambalwa. Mina, I've got clients all over the world. Uvale ufike uzoharisha i-building elayisha engenza engalayisha inkampani enkulu, a big company. Uyiharishe uthi uyithatha phi imali? Uthi izulu liyazi. Umane usuke lapho ulode i-material, ulode i-material, ulode i-material, uqashe abantu oyibhosi qobo lwakho. Uvele uthi niyathunga ngala nangala, kuyathungwa ngala, kuyakhishwa ngala, kuyathungwa, kuyakhishwa, kuyathungwa, kuyakhishwa, kuyathunga, kuyakhishwa ngala. Kuyathithizwa manje. Wonke umuntu akathithize la ngoba abantu bayafona eCape Town, bayafona eJoburg, bayafona abantu eMpumalanga, bayafona abantu all over the world, Eastern Cape. Yeah, phithizani, phithizani, the clients are coming. Hey, musukupheka abantu, yakha ngokwe-capacity ye-vision yakho. Let your vision take you through. Let your vision drive you into the biggest number of the world. Vision will take you through, don't worry. Leli vesi engilifunda ngeke uphoxeke. Hayi, hayi, babishop, kusho-ke umamshaya. Bishop, ngiyacela baba uyishaya slowly baba le. Ngizoyenza, bishop, ngicela baba bishop uyishaya slowly ne. Ngishaya slowly baba. Awu slowly, ngishaya slowly nje. Ngiyazi kancane. Wena sikho thina kancane kancane la. Asikho kwikamelo la kancane kancane la. Sikwikamelo elithi into zethu ziyaphumelela. Sikwikamelo elithi into zethu ziyanweleka, into zethu ziyachuma. Ya. Sibusiseka singena, sibusiseke siphuma. Thina we are the walking blessings. Sisibusise sihamba ngenyawo. Sisibusise sinyathela, sisibusiso asingenamoto nje same ngathi sineyimoto. Singenamoto sigqoke ngathi sophuma ey'motweni. Singenamoto nje sihambe ngathi sineyimoto. Siphile ngathi sama-multi-billionaire. Kodwa sibe sikolo 3,000 rand. But we behave like a multi-billionaires because we are not being controlled by thousands. We are being controlled by billions and billions of money. Oh, in my account I don't have a million, but I have an attitude of a billionaire. Ngine-attitude ye-billionaire. In my account anginayo million, kodwa I behave, I live like a millionaire, billionaire. My account, oh, kuyabheka kwi-account. But when I speak like a multi-billionaire. Khuluma njengo-multi-billionaire. Mangiphuma emotweni, angiphumi njengomuntu onesikweletu, ngiphuma njengomuntu oyi-multi-billionaire. Ya. Yonke into iyona i-attracta the glory of God. Musani ukumbozwa yilezi zinto enibhekene nazo. Musani ukumbozwa yiley'nhlupheko zemindeni yenu. Musani ukumbozwa yiley'nhlupheko nokhondolo lwakini lukumboze nje, lukumboze nje. Zombozo ukhondolo lwakini ntabekabele sasiphila Usitamdala lekhaya linje. Nami sengifunde kodwa ngingafunde njengelababhayisikili. Ngifuna lelizoma kanje. Ngikwigruphu nje ecabangana ngamabhayisikili. Le capacity ohlezi kuyo izokubulala. Uzofa ungenalutho empilweni yakho. Lapha saphila ngayo yona nto la ekhaya ubaba ehamba ngayo, mayidayisa utamatisi wayofaka lapha utamatisi yafuthi baba kade kade bosani nakutamatisi nakutamatisi khona ka-R2, khona ka-R3, khona ka-R5. Uphuma nini ko-R2 tomatoes nako-R5 tomatoes, ungene kuma-millions and billionaires, ungene kwi-level ethi mina ngiyaphumelela, ngiyanqoba, ngaphambili? Ungena nini laphaya laphaya? Saphila ngayo le, saphila ngayo. Mawufika kuNkulunkulu, your life will never be the same again. Awukwazi ukungena kuNkulunkulu impilo yakho iqhubeke ifane ngendlela ekade ingene ngayo. Hayi, asivule namehlo. UNkulunkulu uyamphakamisa umuntu futhi uNkulunkulu uyayithatha ini ayihlalise, ayikhiphe ezaleni. Ayikhiphe kuphi? Kusho ukuthi wena uma usathanda izala, okwakho lokho. Uma izala sawumngane akho, qhubeka ube umngane, u-friendship namazala. Hlala-ke kulona uze ubonge uNkulunkulu. Esiyambonga idumela, kodwa siyambonga uNkulunkulu, siyaphila. Ubongani? Ngoba fanele ushintshe indlela obuka ngalo izala kulona lelo zala. Change your attitude kulona-ke izala. Change your buka lezala leli, uthi, "Hey, ngingophumeleleyo, ngiyaphumelela, ngiyaphumelela ngokusho kwenkosi, ngiyaphumelela, ngiyaphumelela, ngiyaphumelela ngokusho kwenkosi." Uyaphumelela, phumelela. Kwaziwe ekhaya kini ukuthi sihlupheke, esicelayo, esinanayo, uthi kodwa ngiyaphumelela, nginamandla okwenza konke ngayo qinisayo. Khuluma izwi nje eliphilileyo, uthi mina ngiyanqoba, mina ngiyaphumelela. Ukhulume nje, ukhulume, ukhulume nje, ukhulume, khulume. Bekuyakhulunywa, bekuyadalwa. Yeka ukhuluma izinto eyi-negative bese wenza amabhizinesi amakhulu. U-negative minded, but you are doing the big businesses. You want to engage yourself kuma-millionaires, but your mouth is not clean. Ahlupheka, sinikelo asibone siyahlupheka. Hayi, nandimali abasibona siney'nkinga zethu, nathi sixakekile bakithi. Yabona nje manje imali ingena laphaya, iphume laphaya, ingene laphaya, iphume laphaya, ingene laphaya, iphume laphaya, shono ingene laphaya, shono iphume laphaya. Ingene laphaya. Hayibo. Iphume laphaya. Hayibo. Ingene laphaya. Hayibo. Iphume laphaya. Ingene laphaya. Hayibo. Iphume laphaya. Hayibo. Ingene laphaya. Iphume laphaya. Ingene laphaya. Bathi sithathaphi ke? Lo Nkulunkulu wethu akakalwa iphakethe lakho. Utshela iphakethe lakho ukuthi iphakethe lakho, lalela lo Nkulunkulu othe ngiyaphuma. Phakethe lami, lalela lo Nkulunkulu. I'm not ready to suffer. Safarishwe nje wena phakethe lami, usungihluphe kakhulu wena. Lalela wena, angikwazi ukunikela, ngilalela wena. Ngilokhu ngakulalela njalo, akulungi lutho futhi. Ngikhathele manje phakethe ukukulalela. I rather decide to take God's voice in my finances than the voice of your finances. Thatha iphimbo likaNkulunkulu likhontrole ama-finances akho kunokuthi uthathe iphimbo lama-finances likhontrole ijeni yakho noNkulunkulu. Musa ukuvumela izimo sikufake endaweni ozokhala kuzona ngathi wathakathwa kanti awuthakathwanga. Vumela isimo sikufake entweni kube ngathi wathakathwa kanti awuthakathwanga. Esathane abe yinuku mane. We need to change our attitude. Ungenakho, but I rather listen to God's voice than the finances voice. Ivoice yeyimali ayingakhulumi, izicishe iphimbo likaNkulunkulu, lacishe iphimbo likaNkulunkulu, lacishwa imali. Hey, ngeke mina ngaphumelela. Imnake kuleli lizwe, wayivula lapho. Imnake kuleli lizwe iyasiminyanisa ukuthi imbewu uma iqala ayiminyaniseke. Imnake, angithi yazi nje ukuthi naku ngiyakhuluma kwena ukuthi iyaphumelela, kodwa imnake kuleli lizwe le voice engikhuluma kuyona under my voice, njengoba ngikhuluma nje ifika ivoice izongena imessage, kodwa imnako bese iyakuminyanisa, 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 ikumpintshe, ithi hayi ngeke akwenzeki lokho, uminyanisiwe. Phikisana neminako, ubheke ongaphezulu kweminako. Phikisana neminako, ubheke ongaphezulu kweminako. Sengiyathandaza, funda mntanami, ngicela. Ngokuba uyakukhohlwa ihlazo lobusha bakho, ungabe usawakhumbula amahloni obufelokazi. Uyakhohlwa ihlazo lomjondolo wakho, ukhohlwa ihlazo lokuhlala kwi-IDP houses, ungabe usakhumbula ihlazo lobusha bakho. Uzokhohlwa nje. Manje Sathane ufuna ukuthi lento igijime ekhanda lakho, ngoba fanele ukuthi uma ulihambe ibanga lempumelelo ligcine likukhohlwa, ukhohlwa ukuthi cha ngeke ngahlupheka, habe ngeke ngaxakeka, oh babe nginganana, oh kabe ngike ngaba ngashifta sinendlela ingena imvula, ngabashifta ngala, ngabasusa ngala, ngabayisa ngala, ngabasusa ngala, ngabayisa ngala, ngoba imvula ingena phakathi endlini. Kabe ngingahlupheka, ngokuba uyakukhohlwa ihlazo lobunyumba bakho, uyakukhohlwa ihlazo lobusha bakho, uyakukhohlwa yonke lento ekhalisa namhlanje, usazoyikhohlwa ukuthi awangizwa kahle, kodwa usazoyikhohlwa ukuthi wena ulokhu uzenzela nje imadlanyana nje, uthe nje nemali uma waphatha u-2000 rand uzohleke wena, usazokhohlwa. Awutshela umakhelwane ukuthi usazokhohlwa ihlazo lobunyumba bakho. Funda. Ngokuba umenzi wakho ungumyeni wakho. Ngokuba uNkulunkulu owenze wena uyona ndoda yakho. Awu bazalwane, nginendoda ebizwa kuthiwa ophezu konke, nginendoda ebizwa kuthiwa uJehova Shama, uJehova Jare, umenzi wezinto zenzeke. Uyakubizwa kuthiwa uyini? Umenzi wakho. Kanti sokuculela le ukuthi ungenzela vele kamamkhenja leli culo, vele kamamkhenja walithatha, ngambona ukuthi khona leli limenzela khona, athi ungenzela, azalishaya itekisi ivoice, ungenzela, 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 ungenzela akokuhle. Athi uyangenzela. Kukhuluma umuntu isihlupheko esikhulu esiphezu kwehlupheko, ethi ngikwenzele uNkulunkulu konke nakho. Isihlupheko inqala igqaba, umuntu ebephila igqaba lempilo. Yayazi impilo edabuke ngemuva, yadabuka ngaphambili. Ubona nempilo engiphila idabuke nxa zonke, idabule ngapha, yadabuka ngapha, yadabuka ngapha. Nangivela kubona bangibona ngisihlupheke esidolu eseTheku, kodwa uNkulunkulu uzokwenzela okuhle, ihlazo lokuhlupheka kwakho uzolukhohlwa. Funda, sengiyathandaza. NguJehova Sebawoti igama lakhe. Ongcwele ka-Israyeli ungumhlengi wakho. Ongcwele ka-Israyeli ungumhlengi wakho. Uyakubizwa ngoNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu womhlaba wonke. Uzobizwa ngoNkulunkulu wena. Abantu bazoshintsha igama lakho bakunikeze igama elikhulu umhlaba wonke. Funda. Verse 6. Ngokuba uJehova ukubizile njengomfazi oshiyiweyo nodabukileyo Wena emoyeni. ubizwa njengomfazi oshiyiwe olahlwe indoda nodabukileyo. Funda. Umfazi wobusha ukhona omalayo na? Usho uNkulunkulu wakho. Uma sekwenziwa izinto ezintsha kuwe. Uma sekwenziwa izinto enjani? Noma ubungakaze ushelwe. Umiswa ungihamba nangathi hayibo. Mina ngisangangashelwa. Ngamlandela umfazi obusha na? Into zabo basezingeni esihlanzweni sikamoya zaba zintsha. Ubani umuntu ongangakufuna emhlabeni? Uyonkonkoza kamasipala bathi you are welcome. Uyonkonkoza kagovernment bathi you are welcome. Uyonkonkoza la unkonkoza khona bathi you are welcome. Umfazi ofana nawe angaliwa kanjani? Wena ngeke usaliwe ngabantu, angeke usanatshwa, uyokwamukelwa yinanoma ubani. Ungene lapha emotweni, banqatshwe bonke, kuthiwa declare, wena bese uyamukela, ngoba umfazi okusha angaliwa kanjani? Angeke waliwe wena. Bayonqwatshwa abantu, kodwa bazitshela umfazi omusha noma ngathi uhola 7000 noma u5000, hlanganisa amaphepha akhe nje ambalwa, athi ngenza i-application, funa imbono, uvele kucheckwe bonke abo-15 000, abo-30 000, abo-45 000, kuvele ba-decline, bese kuthiwa ey, sicela uze e-ofisi, oza uzosayina, imoto uyayithola. Kwenze njani ukuthi umfazi omusha angaliwa kanjani? Umfazi omusha na, umfazi omusha angaliwa kanjani? Ubani ungalaba unokwenza izinto zenzeke? Uyophuma la, usaphuma la, ungene ngala, uthi kusabelekala, vuleke lo mnyango ngala, uthi kusabele, kuyovuleka lo ngala, usavuleka, awuyavuleka yonke. Angilekeleleni, ngicela abanye bangisizela besoneni bawungenela ngale, ngoba angisakwazi ukuyingena yonke, sivuleka yonke. Umfazi omusha angaliwa kanje. Funda. 7. Umzuzwana omncane ngakushiya, kepha ngobumnene obukhulu ngiyakukubutha. Qhubeka, sengiyavala. Ngentukuthelo echichimayo ngabusitheza ubuso bami kuwe isikhashana, kepha ngomusa ongapheliyo ngiyakukuhawukela, usho uJehova umhlengi wakho. Siyacela sithanda. Leyo le message athi uNkulunkulu ngayo namhlanje ekuseni. Ngicela sithanda. UNkulunkulu uMoya Ongcwele ubekile kimi ukuthi wena uzophumelela, wena uzophakama, wena uzoba umuntu phakathi kwabantu bonke. Kodwa ngeke kwenzeke lokhu uma le mbewu engikhuluma kuwe ingayitholi indawo enhliziyweni yakho. As I speak the seed, fanele le seed ithole indawo, ingaweli etsheni, ingaweli esiminyaminyeni, kodwa iwe emhlabathini ovundileyo. Mase iwile, kulolala ebusuku uzigade. Ngoba lithi iBhayibheli isitha safika kulelwe satshala ukhula. Sathi ngeke kwenzeke lokunamanga lo. Ngeke kwenzeke unamanga lo. Amanga akhe lo mdala la kulamanga ngeke kwenzeke. Ukhula lolo olobe lutshalwa isitha sakho oluthi ngeke kuze kwenzeke. Siphakamise izandla zethu. Siphakamisele eNkosini. Thank you Lord. We love the Holy Spirit. Ngifuna nonke bazalwane siye kuNkulunkulu. Sithandaze. Ngifuna wonke umuntu athandaze. Mina ngiyakucela, mina ngisenhlizweni yami ukuthi wena uphumelele. Lokhu engikhuluma kuwe ngikhuluma ngoba uNkulunkulu ungikhonfemelile ukuthi wena kufanele uphumelelile empilweni yakho. Letha lona ukuthi uSathane uyakubamba ukuthi unganikeli, ungakwazi ukutshala, ubanjwe izinto zakho ukuthi ungakwazi ukutshala. Kodwa bengizokutshela ukuthi lokho kutshala kwakho kufana nopetrol wempumelelo yakho. Uma utshala, utshala, that is a petrol, that's a fuel of your success. Ubasela imoto ukuthi ayispeedapheke isheshe ifike la ufuna ifike khona. Manje noma ungatshali wena upetrol uzowuthatha, upetrol uzowuthola kanjani ngoba upetrol wakho yilokutshala kwakho nje. Siphakamise isandla. Thank you Lord. Angazi kwenzakalani esimweni sakho. Kodwa ngiyaprofetha ngithi uyaphumelela. Angazi ukhale ziphi inyembezi kodwa ngiyaprofetha ngithi siyasuka. Lulani izandla zenu uNkulunkulu. Bonke abathi thandaza nami Bishop bangayibambezeleli beze ngaphambili. Bese ibandla lonke liyathandaza. Open your mouth and pray. Siyathandaza Baba uthanda amandla onke egameni likaJesu. Igama elingaphezu kwamagama onke. In the name of Jesus. Karabashanda lebrokosinde lekesiana kadoshi la hasaya. Thandaza nami, thandaza nami, thandaza nami, oza ngaphambili thandaza nami, thandaza nami, oza ngaphambili thandaza nami, thandaza nami Bishop. Oza ngaphambili uvule uvala amehlo uphakamise izandla. Thandaza nami, thandaza nami, thandaza nami, thandaza nami. Thandaza nami. Yeah. Bolina mandla. Yebo linama. Yebo. Yebo linama. Yebo linamandla. Yebo linama. Linamandla. Yebo linamandla. Yebo linamandla. Igama. Yebo linamandla. Yebo linama. Linamandla. Yebo linama. Linamandla, linamandla. Yebo linama. Igama. Isusuvalo linamandla alabashisa linamandla yebo linamandla yebo linamandla Cela niphakamise izandla zenu nonke. Lapho ilula izandla zakho uNkulunkulu, may the Lord bless you, may the Lord touch you. Jesus. Yesibusiso esingaboniyo, isibusiso esicebisayo singeke sisize nokuhlupheka. Yena alukho lungenzeke kuye. Konke okukhulumayo, konke okuphatha ngesandla sakho kuyawuba impumelelo. Konke bekuvaliwe kwakho kuyavulwa. Konke bekulwa nawe, uNkulunkulu ulwa nakho. Hallelujah.